Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Red Horse Extra Strong. Ito ang tama. Sa inyong nadango ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Namibidan sa albay, pinadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglehislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon. Una mattina mi sono alzato, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono alzato e ho trovato l'invasor. Oh partigiano, portami via, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via, che mi sento di morire. Bueno, Diyos maray na hapon sa Satuya Gabos. E se io muoio da partigiano, oh vela ciao, vela ciao. Welcome sa programang Tudi sa GB. Aldaw na Sabado, petsa 29 na po, kan bulan na Mayo 2021. E seppellire. Sa ngaran po ni Congressman Joey Sarte Salceda, kanikaduan distrito kan probinsya ni Nalbay. Oh vela ciao, Sa ngaran man ni Kuya Nals dyan sa kontrol. oh vela ciao, ciao, ciao. Ako po si Councilor Nong Dawal kan Manito Albay. Lassù in montagna. Kasabay niya ito sa pagkatod kan programang ini ang sa tuya pong pagiriba dyan sa 2D Congressional Office. Sa Panginot po kan samuyang Chief Operations Officer Justin J. Bolaños. Yaman dyan si Kuya King Reginaldo, Genti che passeranno. the weatherman. Oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, ciao, ciao. E le genti che passeranno. Siyempre ang mga may higos po na yaon dyan sa 2D Special Projects Costruzione. with Kuya Mundaen. Oh vela Ngayon po dyan, presenting ko niyan sa Batan Island, particularmente dyan po sa Barangay Can Manila. ciao per la libertà. Si Kuya Toots Di Solo, sa Kuya po Padihon. Si Ringman, si Ian Buena, si Sir Willie Esplana. Si Jos Barcelon, yaman po dyan, si Jean Rose Andes. Pati po si Carla Briones. Si Carla Briones.
And of course, ang samuya po ng mga tawag dito, mga muses, no? Ang mga muses niya mo na yaon dyan po sa 2D Congressional Office. Si Ate Erika, si ringman po si Ate Hazel. Uyugun moan. Uyugun moan. Nawara kaya so saro kung anong aran kay ni? Nawara so saro kung cellphone. Kaya dahil ko na Face I can't dahil ko na pleasure. tawag dito, dahil ko na kukuhaan anong aran kay ni? So ano baga? So mga files o library, dahil ko na kukuha sa kuya po na tawag dito, files. Measure of a day. Kami po nagpapangumusta asin naglalaom na kamo po nasa maray na kamugtakan sa mga oras na ini. Maybe the famine or the feast may turn each day into a heaven or a hell. She may be the mirror of my dream, a smile reflected in a stream. She may not be what Siyempre sa muya pong pagtaon ni na pasasalamat pa Diyos mabalos po sa mga frontliners niya to, lalong-lalo na ang mga nasa tawag dito, nasa healthcare sector. Sa sainda pong padagos na pagbantay, siringman pagtaon in serbisyo, tangani po na kita po padagos na tawag dito, padagos na makalikay digdi po sa COVID-19. Now, ano nga yung pag-uristorya niya tungo niya? Pero bago yan, ang satuya pong pangungumusta sa mga parantabay niya to dyan sa Rapu-Rapu, sama nito. Inda ko sana kung may kuryente na dyan, tagaro ang Feeder 3, Washington Feeder 3, puundig di po sa Barangay 1, pasiring na dyan sa pinakaultibong barangay kan nito, asin ang Southern Barangay kan siyudad ni Legazpi, wara po ni kuryente, puun pa kan kasubagong aga, puun pa kasubagong aga, wara na pong kuryente. Kaya tibaad ko na ani ba dyan, nasa transistor radios ninda na may baterya. Yo, let me bust the funky lyrics. Fresh new kicks and bands, you got it like that. Now you know you wanna dance, so move out of your seat and get a fire girl and catch this beat while it's rolling. Hold on, pull a little bit and let them know what's going on like that, like that. Hold on a minute, just fall on back, let them know that you're too much and this is a beat. Siringman, maray na hapon po digdi sa siyudad ni Legazpi. Nako, You can't touch this. mayroon tayong 71 positive cases sa Legazpi. Yo, sound the beat. Agaro pinungutanguyan aldaw. Give me a song. Sabi nga ni ikan na nakauron kong MD Kasubago, You talk about the hip. Doctor of Medicine, direct, alarming the Atabian situation kan Legazpi. To learn what's gonna take Kaya ingat po charts. Legit. Either work hard or you might as well quit. That's word because Pinag-uulay-ulayan man niya mo kung ano ang posibleng rason kung nga ta biglang uminalon to pay taas. Ini pong kaso kan COVID-19 sa manlain-lain na lugar, sa manlain-lain na probinsya. Saro po tabi na ihiling na pwedeng dahilan, iyo po ang padagos na pag-urumul-umul, pagtiripon, pag-gather, ngunyan pong panahon ni mga pagtiripon, dahil po sa tradisyon, dahil po sa piyesta. yeah, you can't touch this. Garo nari paro ka nagkapira na biglang luminubo so kasukan COVID, Because you know you can't
Dahil po sa iyan na tiripon dyan sa pistahan, karakanan, irinuman, ngurong arakngakan, pasiriring dyan sa mga beach resorts, sa mga swimming pools. Kaya baga si Presidente Digong Duterte nag-issue po na aristaron ang mga punong barangay na dai po tultol na nagpapasunod kan minimum health protocols. Can't touch this. Tagaro na si irip ni Presidente Digong na sige ngayaan turutiripo nindo. Can't touch this. Sigan turutiripo nindo ngunyan dahil po sa kultura niya to asin tradisyon na kada summer, kada Mayo, yaon po dyan ang mga fiesta celebrations. Dahil nindo nariparo tabi yan. Dahil tabi nindo nariparo. Pero siguro so iba dyan, pinagwawalang bahala sana. Sabi nga ni kaya naging complacent tayo, complacent. Or pinasawalang bahala natin, o yun na yan ang nangyari. Kaswapon nga ni, duwaan na obserbaran ko sa pagbiyahe ko pasirin dyan sa munisipyo kanma nito. May saro pong grupo, nagaro apat na kababaihan tapos duwang aki na nasa stroller, puro naka-face mask. Igwamang kinagkapirang grupo akong naagihan, nagtuturo tarambay, nagnangurang raraknakan, daing mga face mask. So duwang klase po ang tawong ngunyan sa Pilipinas, naka-face mask, tapos daing naka-face mask. Karabagaro ka na sa tuyang senaryo sa Pilipinas. May mga nagsusunod, may mga nagsisinutil. Punanta siguro sa pagsunod, bako po sa pagsinutil. Tanailing man po ang resulta. Igwaman po nin mga nagkapira sa tuya na ang COVID ipinagbabaing o ipinagpaparehas lang po sa ordinaryong trangkaso. Tayo ko databi ki mga kabistusinda, igwa nga na ikinag-istorya sa tuya na may saro databing nanay na pigakalintura, nag-aabo, nagsagrat sa alunan, naray databi direktor, kan sinabihan kan mga aki na sige ngayon ay, pagdai ka ngayon naglakaw-lakaw dyan ngayon sa luwas, asin kung daron mingi ka sa ospital, iuli ka ngayon digdi sa muya, nasa garapon ka na sana. Ano ang sabi ka nag-istorya sa kuya? Naglampaw da so ina, nagparalakaw-lakaw mananggad. Uyugon mong mga pagtubudaan. O siguro, gabos man tabi kita may share ngunyan. Gabos na halos banwaan sa albay, igwa po nin share, nin positibo sa virus na dara po kang COVID. Kaya magpuon po sa pagsunod. Dahil man po kitang mawawara, dahil man kimawawara sa tuya kung kita po magsunod. Although igwa po ngunyan ki grupo na pinag-aapod na anti-vax, anti-vax group na talagang maigot man po sa indang kampanya na pagbawalan po ang mamanwaan na magpabakuna. Uyugun mo Batan siring po na issue, dahil pwede yan madara sa taraasan nin kamo, padarakulan nin buto. Diba? So ang kaipuan po dyan, mahiwas asin hararom na advokasya. Ano ang mga bintahe, ano ang mga disbintahe, kung ika po magpabakuna kontra COVID. Mataod-taod po, pag-urulayan niya to ining duwang pinakamainit na issue. Adig di po sa satuyang palibot. Ini pong manungod sa kuryente. Adig di po sa probinsya ni Albay. Pati naman po ining proposed bill ni Congressman Joey Sarti Salceda, ini pong Bayanihan 3.
Yung sa iya pong tawag dito, halat ko na hanapon ko, nganing day kita masala kan sa tuya po na pagbanggit kung ano po ining prosupwestong lakdang ni Congressman Joey duman po sa lower house, sa House of Representatives, no? Na magtatao po ni na ayuda sa satuya pong mga kaymanwa, ngunyan pong igwanin na pinagahampang tabi kita na pandemya. Ano ining ayudang ini? Ini pong pinag-aapod ni Congressman Joey Sarti Salceda na Universal Basic Household Income. Matawtod pag-urlay-ulayan niya ito ini ta kay puan pong masabutan kan lambang saro sa tuya. Ta sabi nga ni kan amigo ko, nangunyan daang panahon, bako lang kwarentina ang kaipuhan kan mga Pilipino, kundi kaipuan mandatabi ang kwarta na. Kwarentina and kwartana. Iguan na kita ang 24 minutos makalis na po ang alas 4 nin pagkahapon. Kasubagong aga dyan po sa Legazpi Boulevard, nagkayuga po kami nin sarong brainstorming meeting with some members of ining Rotary Club of Legazpi West. Rotary Club of Legazpi West. Yaon duman si Dr. Alan Shapira. Yaon duman si retired Colonel amigong Rolly Isguera, ang pamayo po kan PSO sa Legazpi. Si Sir Bem Ridito, kan ICRMU sa Legazpi, yung Coastal Resource Management Unit. And of course, si Mr. Greg Nakano, kan Pacific Blue Dive Center. Nagkaigo po kami ni na kadikit man sa ng panahon na pag-urlay-ulay, ay ni po may relasyon duman po sa magayon na programa, ini pong rehabilitation kan sa tuyang coral reefs, as well as ini pong seaweeds kan Albay Golf. Aloy minayon na pinaguro-ristoryahan nasa theoretical and discussion level kung pa kan mga 2016 garo ito, 2017, 2018. So ngunyan po nag-urulay-ulay kasubago and may saro pong ideya na pinag-develop an expansion po kanasambit ng magayon na programa dyan po sa munisipyo kanma nito. Ini pong Marine or Fish Sanctuary Expansion Program. Kung di ako nasasala. So napagkasaruan po duman, i-develop muna ang project concept sa paagi po nin pakikipagkonsultahan sa mga iba-ibang mga stakeholders. Pero ang mayor pong pinakamayor na objeto, iyo po na ma-rehabilitate ini pong sa tuya pong marine ecosystem, lalong-lalo na ini pong coral reef system digdi po sa Albay Golf. Arena pun palan kay Kagawad Nad Supat, ang chairman kan Committee on Environment dyan po sa Sangguniang Bayan kan Manito. Na iyo po ang saro sa mga mayor na partner. If in case madagos po ining project na ni dyan sa munisipyo kan Manito. Pati na po ang pamayo kan Menro.
And of course, ang bilog na LGU with Mayor Jem Daep at the hem. So, ang tabayanan po, kamagkakaigwa po ni formal discussion sa mga maabot pong simana dyan po mismo sa local government unit kanmaan ito with a group of Dr. Alan. Hoy dyan palantabi sa Purok Uno kang napupulang Gialbay. Nagkaigwa po ni Blessing ka na Asyong Resto Bar. Dyan po sa Napupulang Gialbay. Congratulations kay Mr. Eugene Rigaspi. And of course, hali po yan kay board member Giselle Richards Salceda. Okay, igwa na kita ni Pirana yan, 28 minutos. Makalis na po ang alas 4 nin pagkahapon, mapadagos kita pagkatapos lang kayo ni. An oras hatod sa Indokang. Oras na para ito dumobit mo with Coke Studio. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours. Laban sa amoy pawis. Ginebra San Miguel. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Via! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pagdasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help todo protect. Choose Nido 3 Plus. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hininga, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Plemex Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Kay Kong Joey, sigurado ang serbisyo. Mga proyektong patinampo, pig-urgulyo. Kasabayan, aeropuerto sa alubong. Sa kalamidad, preparado, maging sa turismo. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalao man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalao man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Okay, balik na kita sa satuya pong programang 2D sa GB aldaw na Sabado. Petsa 29 po kan bulan na Mayo 2021. So, kanakaaging Huwebes, day po kinakaukuduman sa satuya pong misteryosong kansyon. Ang title po kayto is Here I Come. Here I Come. Ang singer, iyo po si Barrington Levy. Day po kinanggana kan 100 peso load. So bago kita magtukar kan satuya po mga mayor na subject matter, iguaman giraray kita ni na misteryosong musika. The same ang satuya pong prosedimento, ukudon po nindo kung ano ang title, sisay nagkanta,
Ano po ang ngaran nindo, apelyido, siring man an address. Asin ipadara po nindo sa 0939-880-1367. Ulitin ko po, 0939-880-1367. Maray na po palan kay Cha Ruth Ardales dyan po sa CP Daragalbay. Siring man kimanay Mili dyan po sa Bitano. Kipading tupi dyan sa Bakakay. Maray na hapon tabi sa imo pading tupi. No rin lamang kita mag-oristoryahan. Dakula na gid so ihado ko dyan. Dahil pa ako nakatao nin regalo. Dahil po digdiyo sa pandemic, dahil kita nakakaluwas basta-basta. Tapi nagbabawal bagatabi ang pagpara pambisita kung sa insay na harong. So uya po ang satuyang mystery music. Kay lungkot nitong hating gabi, wala man lang kahit isang bituin. Nawala rin ang buwan, kaya ngayon ako'y lubhang naninimdim. Giliw, kahit na walang tanglaw sinta, ang palad ko sa gitna ng dilim, manungaw ka ang buhay ko'y kusang magniningning. Nagsusumamo ang puso ko para luman, nakikiusap sa iyong pagmamahal. Hindi mo man pinapansin ang panambitan, pag-ibig ko'y ikaw pa rin, kailan pa man hirang. Maawa ka na sa pusong walang aliw, pangarap ko ay ikaw sa pag-iliw. Kahit na walang tanglaw sinta, ang palad ko sa gitna ng dilim, manungaw ka ang buhay ko'y kusang magniningning. Uyugon mo yan dyan, Kuya Nalds. Nangiturog si Kuya Nalds. O ala, yung titulo, Siring Manso Singer. Padara po sa 0939-880-1367. Kahit na kamo, padara na tabi tulos ta mataod-taod babasahon niya sa indong mga kasimbagan. And of course, manggagana po ang tama ang sa indang kasimbagan nin 100 peso na load. Sige. Digdi na po kita sa satuya pong mayor na topic. Ini pong
sarong panukalang batas na pinagpadrinuhan po o pinag-sponsor kan sa tuya pong kongresista digdi sa 2nd District of Albay, Congressman Joey Sarte Salceda. Ini po matindi niya pong ipinagdepensa sa plenaryo kan Kamara de Representante kan nakaaging simana. Ini pong konsepto asin kritikal na kaipuhan niya to na pinag-aapod na Universal Basic Household Income. O ini pong House Bill 8628. Sa irarong po kang pinag-aapod na Bayanihan to Arise as One na naipasar na po kan Kamara de Representante kan nakaaging Martes na banggi. Ini pong aprobadong Bayanihan 3 may nakatagama po ining pondo na minaabot sa 401 bilyones de pesos bilang stimulus package na karagdagan po ining ayuda. Karagdagang ayuda sa mga Pilipino na nagkaigwaning kadipisilan huli po kan pandemyang COVID-19 na nagresulta man po sa dislokasyon kang kadaklan po kan mga Pilipino. Ini pong stimulus package na ini na may kantidad na 401 billion pesos, ini po i-release ka na gobyerno sa paagi po kang DBM nin 3 phases or ano nga nan phases? Tangga o 3 beses. Ang inot po, ang phase 1, mapaluas po ang gobyerno nin 165.9 bilyones de pesos or 165.9 billion pesos under phase 1. And then sa phase 2, iluluwas po ang 186 bilyones de pesos asin pag-abot po kan phase 3, ma-release po ang gobyerno nin mataga masinda nin 48.6 billion pesos. Sa iraron po kan bill na ini ni Congressman Salceda, 2 beses po, 2 beses tabi Kuya Nalds, maresibi ang lambang Pilipino, 2 beses maresibi ang lambang Pilipino nin kantidad na 100,000. Kung 2 beses maresibi ning 100,000, di pira yan 2,000. Di ba? Okay. So ini po magkakaigwa ning kabilugan na kantidad na 216 billion pesos. So ini po para duman po ini sa tinamaan kan krisis na daradara po kan COVID-19. And ang bawat pamilya o kada pamilya, kung ilingon niya to baga ang average na miyembro kan pamilya, pamilyang Pilipino, 5 miyembros, di ba tabi manito nyo? So ama, so ina, tulong aki. Iyan ang normal o regular na retrato nin sarong pamilyang Pilipino. 5 katawo. Now, 5 katawo times 1,000, 5 katawo sa sarong pamilya times 1,000, pira 5,000 per family of 5. Times 2, it's 10,000. Taduang beses baga marisibi, sabi digdiyo sa bill, 2 beses marisibi ang mga Pilipino nintig sa 1,000 pesos. Ang sarong pamilya, average 5 persons,
So 1,000 times 5 is 5,000. Times 2, it's 10,000. Sinabi po ni Congressman Salceda, dumampo sa plenaryo, na inidaatabing lakdang niyang ini, iyuan pinakaenot na oportunidad sa kasaysayan kang Pilipinas na matao nin 1,000 pesos sa kada individual na Pilipino. Asin ang sarupang 1,000, nakareserba po ini. Kaya 2,000 baga sabi ko, nakareserba po ini habang yaon pa ang krisis na darakan pandemya. Ini po dainin kondisyon. Dain kondisyon, sigon kay Congressman Salceda. Kaya naiba ini duman sa SAP. Ang SAP baga may kondisyon. Ngaya ko na may aki ika sa abroad, dahil ka makatanggap kang SAP. Kung nakakuha na da sa 4-piece, dahil ka na makatanggap kang SAP. So ini dahil, sa irarom kang panukalang batas na ni Sarama, kada Pilipino, 1,000 pesos. Pero, tinawanin doon ni Congressman Salceda, na yumampuan pamayo o chairman kan House Ways and Means Committee, duman sa Kamara de Representante, na libre databi na magsayuma o iuli ang nasambit na kantidad kung ika po kabilang sa mga mayayaman na mga Pilipino. Kung gusto nindong iuli. Kaya aron kay niyo kay primong sawa na labi-labi ang yaman, igwa siya ki, anong ngaran kay ni? Igwa siya ki kalayaan, ki libertad, na iuli niya ining 1,000 pesos na niyo na nakatagama sa iya, asin sa iyang pamilya. Miyembro kan sa iyang pamilya. Okay? So sigun pa po kay Congressman Salceda, nainot niya na ining pinag-proponir ka nakaagi pong Mayo 2020 kay Presidente Duterte asin sa mga economic managers kan sa tuya pong nasyon sa paagi nin sarong halawig na memorandum. Pinaaram niya na ini. Sinabi niya na ini kay Presidente Duterte kan Mayo 2020. Ining panahon na ini utabi mga tugang, iyo ini sa panahon na kung sain matindi ini nasa kasagsagan kan panalalasa kan COVID-19. Digdi na matian niya to yung labi-labing pagtios ta nagpundo. Puminundoan sa tuya pong ekonomiya. Naramduman nindo ito na dahil kita nagruluwas. Pundo. Dahil kita nagruluwas, so dahil po nin aktibidad ang sa tuya pong nasyon as far as manufacturing, transportation, tourism, etc. etc. Pundo. Ining panahon na ini. Kaya, nagtao po nin memorandum ang sa tuya pong kongresista kay Pangulong Duterte as mga economic managers kay niyo na gibuhon na sarama ang pagpaluwas kan ayuda bilang kasimbagan dumampo sa pagpundo kan ekonomiya niya to kan panahon na ito. Alagad, sabi po ni Congressman Salceda, medyo dahil po masyadong natawanin pansin ini kasi kulang pa nin mga datos kan panahon na ito. Kulang pa yung informasyon asin mga datos na iyo po ang magtataonin na sufisyenteng paliwanag duman po sa iyang proposal. Kaya ngunyan po naigwana po nin sufisyenteng datos or data nailing po kan sa tuyang kongresista na saro ini sa paagi tangani po na makatabang sa pagbangon kan ekonomiya
ninhuli po ta, sabi niya, sobra da tabi sa 70% kan ekonomiya kan sa tuyang nasyon, nakadepende sa pagkonsumo. Ano ang relasyon kay ni Kuya Nalds? Digdio po sa pagbangon kan ekonomiya. Siyempre, kung ang kwarta i-release mo duman sa pamilyang Pilipino na nangangaipong maray kay iniong ayudang ini, ining kwartang ini, gagastusun ini kan sa tuya pong mga kapamilya, asin mga kapuso, kukonsumoon ini, mabarakal ini kung ano-anong mga produkto sa merkado, essential products, sa paagi ka iyan, magkakaigwa po nin padagos na produksyon. Tamay nagbabakal, di ba? Kaya kung may padagos tabi na produksyon, ang sa tuya pong manufacturing sector, buot sabihin ka yan, may nagbabakal, magkakaigwasindan in sufisyenteng pundo, tangani po na padagos na magmanupaktura kan mga esensyal na mga produkto asin pangangaipo kan sa tuya pong mga katugangan na Pilipino. Kumbaga, may nagibok sapatos o may nagibok bado, may nagprodusir ng pagkakan, may kwarta ang namamanwa ang Pilipino na pambakal. Ngunyan, parte kan ibinakal mo duman, magkakaigwa po nin akumulasyon nin kapital, ang mga kapitalista, tangani po na mag-expand kan sa inda pong produksyon, asin kung nag-expand kang produksyon, mga ngaipo po sindanin karagdagan na trabahador, asin karagdagan na raw materials, so nagprodusir man kang raw materials, magkakaigwa man nin karagdagan na income. Kaya magkakaigwa po nin sirkulo, nin pagbibinalyuhan, nin produkto, siring man, nin kwarta. So yan po ang retrato kan maray na ekonomiya. May pambakal ang tao, duman sa pinagpuprodukto kan tao, tangani po ng ekonomiya, nagtatalubo, asin nagdadalagan. So yan po ang nasa likod, kanasambit na pong prosopestong lay. Takunday po nin kwarta ang tao, dahil kwarta ang tao, dahil may siya makakabakal, kay itong mga produkto na pinagmukna, pinaglikha kan mga trabador. Kung dahil na ito nababakal, siyempre ang mga kapitalista, ang mga negosyante, dahil nagbakal kang produkto ninda, magsasaraan sa indang impresa. Pag nagsaraan impresa, bawas siya kan mga trabahante. Di ba? So, arog basa na po kayanan, apod kan cycle, kan paghiro kan sa tuyang ekonomiya. So, sa paagi po kayo ni, sabi ni Congressman Salceda, sa paagi kaniyo, na pinag-aprobaran, binutuhan po kan maabot sa 98%, kan 300 na miyembro kan lower house, ini po nalakdang na iniyo, ang mayor na magiging epekto ka ini sa satuyang ekonomiya, iyo po ang pagluway-luway na pagbangon, ninhulita ang lambang pamilya, na matawan ka iniyo pong ayudang iniyo, igwa na po nin kakayahan, na magbakal nin mga essential na produkto na sa inda pong kaipuhan sa pangurual daw nindang pagkabuhay. Okay? Sige. Ano pa ngayang pag-uristoryan? Malabyog kita digdio po sa sa APEC. Malabyog kita sa APEC. Ano nga yan ilalabyog mo? Ini po na isyong inikan APEC, nakasentro ngunyan tabi, duman baga tabi sa itong mass disconnection. Baka yung tabi, Kuya Nalds, ang sabi po kan ining Energy Regulatory Commission, sa paagi po kainin ni Attorney Gregorio Ufalsa, ang Direktor kan Consumer Affairs Services, asin man kan nagkapirang mga legal minds,
Na dayda pwede yan. Iyan na shutdown. Dayda pwede yan. Nabir daw kung madangog niya ito niyo. Kung madangog niya ito niyong kuha na iniyo. Ining interview. Monday, everyone. Si Bem Birango po ito ng DTI Region 5, ang inyong ka-trade, ka-consumer, at ang inyong ka-FD. Ano daw kung ilabyog ta na ni dumana sa question and answer ade ta nganing maaraman ta kung tama ba ang pigibong yan kanapik. Unannounced, ang kadalasan naman hati-hati scheduled or hindi scheduled. Pero meron talagang isang lugar talaga yung on and off na shutdown ng power. Parang almost a month. Ganun po yung nangyari. Nangyayari talaga yon yung peak hours between 6 to 9 p.m. kung saan, di ba, ginagamit natin yung power, no? So, ganito po yung complaints ng mga karamihan na marami ng mga appliances na nasira yung mga resident consumers, no? Maraming mga appliances na nasira. So, ano po ang pwede nilang gawin dito, attorney? Pwede ba ito din ireklamo sa inyong opisina ang mga ganitong klase? Opo, tama po yan. Kasi yan po ay may kaugnayan sa serbisyo ng mga electric cooperatives. Ang nakalagay po sa aming rules and regulation, dapat po maayos po ang kanilang serbisyo. 24 hours na may kuryente sapat sila. Nagkakaroon lang po ng mga power interruption, katulad po yan, ang katulad po ng sinabi ninyo, yung mga scheduled and unscheduled. Para sa mga scheduled po, dapat po may advance notice po yan, no? Mga consumers. Yung mga unscheduled po yan, yan po yung mga biglaan na mga nangyayari po sa serbisyo ng electric cooperative. Katulad po na halimbawa may pumuputok o sumasabog na hindi natin inaasahan sa kanilang mga pasisyon. Pero po yung matagal, na isang buwan na nawala silang kuryente, nagpa-fluctuate, ayun po ay hindi dapat. Ang ERC po ay nagbibigay ng mga budget na po sa lahat ng utilities natin para ayusin yung kanilang sistema. Lalong-lalo na po yung mga low voltage na yan. Binibigyan na po sila ng budget in advance, kinokolekta na po yan sa mga consumers nila, at dapat po yan, ginagamit po nila yan para ma-improve yung service. Ngayon po, kung may mga nagpa-fluctuate dyan, may low voltage, pwede nyo din po idulog sa amin. Pwede rin po i-file ang complaint sa amin yan at amin pong iimbestigahan kung bakit nagkakaroon ng mga low voltage dyan sa lugar po ninyo. At tatawagin po namin ang atensyon ng ALECO dyan sa Bicol through APEC para po sila makapagpaliwanag sa amin kung ano ang reason bakit nagkakaroon pa ng low voltage dyan. At pag meron po kami nakita na pinabayaan po ng utility, nag-i-impose po kami ng sanction ng penalty. Yun nga lang po, kung nagkaroon po ng mga damage dyan sa mga kagamitan ng mga consumer, hindi na po namin sakop po yun, siguro po sa korte na lang kung talagang medyo substantial po yung mga damages nila, doon sa korte na po nila yan. Okay, so yan po ang ginibo pong interview kan DTI sa paagi po ni Madam Bem Birango, digdi po kay Attorney Ufalsa. So inot po na issue digdio, iyan po na mass disconnection. Ang sabi po ni Attorney Ufalsa, dahil pwede yan, illegal iyan tabi Kuya Nalds, ang mga consumer na nagbayad, protehido iyan, o ang mga consumer kan electric cooperatives, protehido iyan kan Magna Carta for residential electric consumers. Ang dapat sa nang putulan, suday nagbayad. Pero, kaipuhan, naigwanin sufisyenteng notisya, asintawanin 48 oras, tanganing masettle ang sa indapong pagkakautang. Pero itong pagputol ng kuryente, dumampo sa mga nagbabarayad, illegal po yan. Illegal po yan. Sigun po sa Magna Carta, kan residential electric consumers, siring man po sa sinabi kay ni Attorney Gregorio Ufalsa, kan Energy Regulatory Commission. So magayon ko tayong pag-orestoryanin, hindi ko lang nakita ng panahon,
asin na aram ko na dit ang nakaantabay sa tungunyan ta halos kadaklan na brown out pangunyan. So ipinapangako ko po sa masunod na pagturuparan niya to, i-play niya to inio bilog. Bilog. Tangani po na masabutan kan lambang saro sa tuya na bako po karaw-karaw. Bako po na kung ano ang gusto kan apik, iyan masusunod. Igwa po ninlay na nagugobernar dyan sa pagdiskonektar nin serbisyo nin kuryente sa mga konsumidores. May bareta nga na dyan somewhere sa sarong subdivision sa Tabaco, alas 2 nin aga, tinariti ang pagtanggal so transformer. Di pagdaing transformer, di dayan dyan kikuryente. Bako lang sarong harong. Bako lang suday nagbayad, anapiktado ka yan. Kundi, gabos na nakatakod duman sa transformer na ito, nagbayad ka kiday, mawawaran kang kuryente. Nadbawal po yan. Bawal po yan. So, tawan man yato ni na tsansa, an apik na makapagpaliwanag kay ni. Open po ang programang 2D sa GB na magpaliwanag po kamo. Digdi bilang kasimbagan, sa binutsa na panaramon po kan taga ARC, na dahi kamo pwede magputol indiscriminately kabilang po duman sa mga nagbabarayad. Tapig babayular nindo tabi ang Magna Carta for Residential Electric Consumers. Imagine mo yan, nagbayad ka, ano ang rason para putulan ka? Tayo man pwede na ang rason ta pinutulan mo ako ta, dahil nagbayad si Pedro, natatasiwan kasabay duman sa kastigo, di ba? Saan ka man nakailing kiluhi kang aruggaan? No? No di maparam na ako Kuya Nalto, baka nung mag-init naman ang payo ko, bata kulang na ang buhok ta. Kaya sa ngaran sa liwat po ni Congressman Joey Sarti Salceda, kan 2nd District of Albay, sa ngaran ni Kuya Nalds, dyan po sa control. Ini po si Councilor Nong Dawal, nagsasabing, mapasahinduan ka tuninungan ng kagurangan. Paaram, bye-bye, I love you so much. Sa indung nadangog ang programang 2D sa GB. Ang tabayanan giraray at masunod na presentasyon kan programa kada aldaw nin Huwebes asin Sabado alas 4 nin hapon. Digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pag-antabay. Namibidan sa albay, inadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda.